Пӗрремӗш тухӑҫа илсен чун савӑнчӗ. Тупӑшӗ пысӑках пулмарӗ пулин те юлнӑ укҫапа техника илме май килчӗ. Республика та ура ҫине ҫирӗпрех тӑма пулӑшрӗ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Ойкас ялӗнчи Александр Толстов ӗҫе пуҫӑнакан фермер грантпа хуҫалӑха аталантарса янӑ. 5 гектартан пуҫарса янӑ пӗрлешӳ халӗ малаллах ӑнтӑлать. Ҫак уй Нива колхоз арканнӑ хыҫҫӑн темиҫе ҫул пушӑ выртнӑ. Халӗ кунта 20 гектар ҫинче купӑста ешерсе ларать. Пусӑ ҫаврӑнӑшне ҫӗре Толстовсен ҫемйи кӗртнӗ. Нива колхозӑн 2000 гектар ҫӗр пулнӑ. Вӗсенчен 800 гектарӗ Александр Ивановичӑн, тепӗр 100 гектарӗ Александр Александровичӑн. Ывӑлӗнче тӗрек курса ашшӗ ӑна ачаранпах ҫӗр ӗҫне юратма вӗрентнӗ. Мана пӗрле илсе ҫӳретчӗ постоянно. Тракторпа ҫӳреме вӗрентрӗ. Первый класрах, наверное, тракторпа ҫӳренӗ уже. Вара ун хыҫҫӑн юлтӑм ҫакӑнтах. 2019-мӗш ҫулта ҫамрӑк ӗҫе пуҫӑнакан фермер гранта тивӗҫет. Ура ҫине тӑма патшалӑх ӑна 1 миллион та 500 пин тенке яхӑн укҫа парать. Илнӗ мулпа Александр Толстов фермер управӑш хута янӑ. Ӑна вӑл колхозӑн юхӑннӑ кӑшкарӗнчен ҫӗкленӗ. Ҫурта ҫӗнетнӗ, ӑшӑрах пултӑр тесе полимер материалне усӑ курнӑ. Бетон янӑ, урай сарнӑ, хушма ҫурт тунӑ. Халӗ управӑш 1500 тӑваткал метр лаптӑк йышӑнать. Унта 1000 тонна купӑста, 800 тонна ҫӗрулми кӗрет. Ҫапах та кунпа кӑна лӑпланса ларасшӑн мар ҫамрӑк фермер. Халь в дальнейшем тата тепӗр овощехранилище устроить и картофельпа капуста вообще в объемах пысӑклатасшӑн. Тепӗр управӑша ҫӗклеме те Толстовсене патшалӑх пулӑшать. Кӑҫал вӗсем «Ҫемье ферми» грант тивӗҫнӗ. Хуҫалӑхра вара халӗ хӗрӳ ӗҫ пырать. Пӗрлешӳре 20 гектартан ҫӗрулми тата 20 гектартан купӑста пухса илме хатӗрленеҫҫӗ. Эпир кунта Хурачка ялӗнче, Муркаш районӗнче Толстовсем патӗнче ӗҫлетпӗр, контейнер тӑватпӑр купӑста валли. Кунне 20 штук тӑватпӑр. Купӑста кунта ӑнлӑ пырать, вӑйлӑ пулать. Вот ҫавӑн пек купӑста транспортировать тумашкӑн эпир кунта мӗн тӑватпӑр, вӗсене пулӑшатпӑр. Хуҫалӑхра ҫулталӑкӗпех ӗҫ пур. Кунта кӳршӗ ялти ҫынсем вӑй хураҫҫӗ. Хӗлле пуҫтарнӑ тухӑҫа ытти региона ӑсатаҫҫӗ. Ҫуркунне калча ӳстереҫҫӗ. Ӑна валли кунта икӗ теплица хута янӑ. Ҫӗр хӑйне хисепленине юратать. Тар тӑкса ӗҫлекене ҫӗр паха тухӑҫпа савӑнтарать, иккӗленмест Александр Толстов ҫамрӑк фермер. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.